ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo kinya ebyosara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi gwika chi event ao unabono iria catering egatie chinde twakere esimirero wetera ase namba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabukututalira ase chabizi chetu imiyomo chomusongo asamagacho auru towers milongoli tangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchili bwao na Gatemba TV rero Gatemba Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Emagoroba eyerengia nando mwachumu ligereria ensa yende ya bene ngukwaligania ase nchira ya bene ase kiunga chinsa ibereli tukeligeria Jumatano lichitariki emerongevere ase omutienyi ogatano omwaka oyoiga karibu sana elio nkomanye ayagenderere gokolekana korwa chinsemo ao ime amana isiko yeliroba lya gusikuru litukoria chagete na mange abereka gokolekana ime yense ya Kenya anene ase liroba lya gusi karibu sana elio nkoyamanye onsi ase nchira ere eyoboi kirano Wilson Makori nerato kubwatarana kurugalia asensemo yebimanyererio na inchengo ko yaretera nigo nkuru kwa Ruth Kimuntu naboigo naye omwanchu murigeria yenda gotobwatia ase mitandao yetu ya Facebook na bogo YouTube na Gatemba TV elio ogendere kwenyorera onsi ase nchira ere eyoboi kirano kama intuika omwelio elio tokumanye ayabereka gwateka korwa chinsemo ao Togo chaka ekiunga chinsa ibero manchumu ligereria nigo omu MCA oichuni oyore omuske Wycliffe Siocha aberega kubwatukoroboti rwabene asogosaba abanyali balio kwabera ase okoba omustali obosyo ase okomwaka siko yokabeire omukonyi bwo mugavana we county ya Kisii Daktari Onsare Munda ase nkwana ya yeritkulia lero nigaberega kubulio mugusi anyareko bakago chamo na kumusira Daktari Fred Matiang'i ase ganga yaye yoko ligia ekergo kyoburayi bwense nabo igokobolia omugavana we county ya Kisii omuske Paul Simbarati anyareko bakago kole mirimo amana aba MCA bonsi nonye mbali bonsi batari kubwatesia serikali umurikito Dipon Asanya nigago tuchakirie kiunga chinsa ibere asenchira ere yobwikirano Nenkwana yomwe misibe wodi ya ichuni omuske Wycliffe Siocha oywe omugasolero weatana na bene kurwa ase serikali gose blood based na gosoa ensemiri kwa merelia serikali anene aseganga yokumusire Dr. Fred Okengo Matiang'i asokuriye kergo kyoburayi bwense kabo mugusiyo ite 20 PS twabetanga bono tigato sibere bodire na ande to sokenduri ko because 20 no to ibere gusiga iga no to kinete gusiga iga tigato 20 bono tobera mega ya omugango ko ngana Fred Okengo Matiang'i na hando wikatumurwana sese yergo chimutuga iga yokoriya ekirgo kya kyo president inje na atabatinde gutumeka mono gwetani iga because era Matiang'i argocha inzwara tenga ene Matiang'i tai kabosongo inje na atebere tinta ke gutumeka enemo anengo te mwaka Matiang'i ngambi ya mono esengencho ekere na motenga na tumekire bobena je nite ko nanga mwaka Matiang'i ne ande tinga mwana one inchu ande tukaikaransa nera tukagamba kambe gereko bye murochere mutuga gukora nabarikia amangana nigo akwanira obotaba utibwaye n'umugabana we county ya Kisii omuske Simba Arati asabego arorekana gwitia asokumurusia bisi omokonyi bo mugabana mukuru Dr. Monda just committed one sin. And you know, because I know all of you followed the proceedings of his impeachment right from the Kisii County Assembly all the way to the Senate.
the reason as to why I regret is this. Why could we send Monda home by just committing one sin, and yet we have someone in office who has committed multiple sins? It seemingly looks like we were being used. Ngaki chicho nigo arolekana koba na mayenda manene asasa ba mabera na uchesa banyali bali na ole bufunga teberenga aseketabu gisa nga inchu tukwane ose come reason together nibe biyago na bibalire bibe kuna manyinka abo bikwabe na ndebisi bibe buna maganaria yembura na atabanganya gento karo kende yons pingo sereto mugusi njerende yani mugusi kosenko sereto munyali bali njerende yons ninde tayare kotebanga ngabere aninde tayari na njogo sabo kwa birukuru asabantu baitu nche na aretere tu site na ndende tekaro montande no mugusi andonsi asara tegerama nganaye nche na aretere tu site nga amakoso na katendo kiek na are igaiga akorekanete nche ngatume ko site buli na aretere tu nga program yani nga kore impeachment na korete ase county yetu ya gusigaiga omwana oli orweto site bono ahano ekisungu mukutikire omwana oyo ni gora nyore arangere tu akangainwa Nsema jene gabuli mugabana Paul Simbarati kokole mirimo n'aba MCA bonsi nonya balia batali me ya serikali na boigo kumubolia buno mugusigo chamo aso kumusira Dr. Matiang'i. Anybody who does not agree, they must look, even if it's either to set you on a trap or not, they must look a mistake for you so that they can be able to send you home. How can we watch as the governor goes around the country spewing foul insults to Matiang'i? He even organized goons to fight Matiang'i during his recent political rally in the region, and then goes on to say he will support him once he has been given the ticket. Why not help him clinch the ticket now? Bega kaunti ya Kisii ile nigongoro kwa Dipon Asanya. Mbia mono ya bene mulikito Dipona Sanya asogotwariganiria orobotiru asenchirere eyo wikirano togo tigana nayo na kusuka buchiase orobotirunde omugavana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati nigori tukolia lero akole bikaro asensemo ya ATC imeyo muchie obusungu ekemo ye bikaro byabaka gukora emambi yeri tukolia lero nigabaga kumirana amona barundi ba taxi amona abonchurya bechinjira ao amone biwango korwa chinsemo cha busungu Kamarani amo nabake kurwa ase chinsemo chinde asabiriga kubulia bonsi banyareko baba kugendera kurwa ebango nabo igo kwegeriwa chinchira chinya chirikira chigokonya anene aso gusangereria egoto amo negubi kurwa ase chichiro ime yomucho busongo. Waste separation katika town zetu zote kuna grants, kuna pesa tunafaa kupata kutoka kwa World Bank, na hizi pesa zitasaidia katika kujenga jimbo letu, our county. Na wanasema ile county ambayo itakuwa namba 1 watapewa grant. Ndiposa nikaamua kwamba wacha watu wote wakuje kutoka Kisii Town, niwaelezee, tukubaliane vile tutakavyoenda mbele pamoja, kwa sababu pesa nyingi zinakuja. Tunataka tutengeneze town yetu hapa, Mungu akipenda tuone kama we can be at the state ya kuwa a city. More chibine chimoro chile botuga echile chikala isato nerere green nerere blue nerere black esida tukwate ne yinge gote ko burukana bono gichiko gyachire egote takere gocha kere separated ejinde enyare yego nyara korosio woyebe egorosia ebe recyclable ibintu binde na plastic binyare kana ya green yeko be kwegoto eje konyara kugunda era rosigwe obwere biodegradable una amato yeko masaba ali mwa kusire na wako akubekuga eyega yeko bekwa egotejere dry era nyare kuba recycle na plastic amasakara chichuba chinje nchiro cha glass ne chinde che plastic uno chikobe kuga neyega ekobe ku general waste na wano nyaro gose ne simi yawe asarika sigi sasi yesimi obekega wono ndobwate byombe byarosigu bigo chikotendra mangana yegoto kere town busongo gaige municipality ogembo ne chiaban ere jones oise ko chakonyore nga turi kukwate machika atu atebire okobeke goto kere separated abwe so korere biashara
ebe neduka ebe nase chiro igo ebe machiko dara police netwa wasiri igo kwa kwe fine usobu atwe ama chika mako. Kwa hivyo tumeamua kivyovyote vile uchafu tena hautaonekana katika street zetu hapa. Tunaweka skips 57 na skip loaders 5, zile gari za kubeba uchafu inakuja na hiyo trailer ndio inaitwa skip. Inawacha hapo ikiwa empty, inabeba uchafu inaenda. Ikijaa inakuja inarudisha ile iko empty, inabeba uchafu. Hakuna uchafu sasa kama pale Nyanjo mahali napita naona uchafu iko kwa barabara, haitakuwepo. Omusubati oyomo w'imyaka 31 uyikonya ukurigwa kubwatekana negekore cy'ubuiti wo mwana boda boda oyomo nigabiriga kubikubyara hasensemo ya Namanga neye magega yabo bisabo botuki benze ya Kenya kubwaterana hamonense ya Tanzania na kwenekia abamubekire byara. Judith Kerbunyamongo nigo akagiri kubwaterana hamona bakagira bande asoko muita goika ogokwa Peter Mutari kitariki 13 mutienyi o 11 umwaka oeta ase kenyorukia isena sublocation ya Kyunganyo ime ye ward ya Bubaracho ase bunge ya Nyaribari chachi me county ya Kisii na nigo konye atamete ose nigo konya ale bichuku ase gakimeti enyi 5 no mbono asabeire gakobeko byara. 10th of November last year, Judith Kerbunyamongo and others happened to murder a boda rider by the name Peter Mutari. Since then, she has been escaping police dragnet until on Friday when she was arrested as she was trying to cross Namanga border to Tanzania. Apparently, we had placed a stop order with the Immigration Department, and immediately she was trying to cross over. She was stopped and handed over to our counterparts Namanga, and we were informed immediately, and we went to collect her. Today we have been able to arraign her in court seeking custodial orders, and we have been granted 10 days custodial orders so that we can complete investigations before she can be charged formally with the offense of murder. Already there are 2 suspects before court and the other 3 remaining. For the 3 who are remaining, we are closing up on them, and in due course we shall also be able to arrest them so that they are all charged with the offense of murder. Thank you. The guy who was murdered was a boda rider by the name Peter Mutari. Was around 25 years of age. And the reason why they decided to murder that gentleman is because it is said he assaulted the cousin to Judith Kerubo. There is a murder weapon which was recovered at the crime scene, that was Kyunganyo sublocation. They are still on the run. There are 3 actually. After the arrest of Judith, now the 3 are still remaining. They are still at large. They are not within Kisii County, but it's a matter of time. You're also closing up on them. To the members of the public, whenever they spot these 3 individuals, they inform us so that we're able to apprehend them and also face the full force of the law. Of course, justice has to be done to the family of the deceased, and that is why what we are doing day and night. Omugavana we kaunti ya Nyamira umuske amoski muminyolibo nigachakiri bene emirobelio au oya magendero ane imeye ward ya Bonyamatuta imeye bunge ya West Mugirango gati ya magendera yo abereka gochakia abyo chakia litukulia lero nigo arokoro isigwa gwechipara echo konye kisarigete kitarigweteka na boigo omugavana Nyalibo nigabaga kone kibuna eserikali ye kaunti ya Nyamira nigo yabekire emirobelio au yo gochikubeka kitaya chiestima ase chirene
nene ya Kibirigo buna enchire yemo yo gutinyo bulindi ase ensemeyo murikito Fatgad Gisemba otwareganirio roboti ru ase enchirere eyo gwikirana Umugabana bwe kaunti ya Nyamira Umuskamus Nyaribo nigo rero agendereria gutarira amagenderero ao imeye kaunti ya Nyamira anene imeye wodi ya Banyamatuta abwate aigora ibirasi bibire ya ECD ase skuru y'Oboroso ya Kibirigo abwase boigo aryeira yogokia gukunya egesima kya mache ase skuru ejeiga Toronsi ibirasi bibire ya ECD ya Kibirigo Grammar School tuwabiarake tuwabeke bilomoile bate mortamete bilomo detamete lakini primary bate bobate shortage ya maji alo kuntrit dalia kuzitia poho bale mbele poho renya ene pachitanga ingana igoro yokwena na erongori gochasa borokigwa ba ECD umugabana Nyaribo nigo agenderera gukwanira ubuya bwerongori ase aborokiwa na kuria eira onanigo aracheko yagendereria ase boigo akwanira umuroberio wa masomo yekerero umanyikaine buna digital learning tuacha twamero bolina abana bamesete bale buya aende batawulira bakasoma digital learning lero boli abantu batandika ngo bane cyane ekyabo bayo boli lero boli emwana baka savings so ewata madini omwana ngana bana scientific aboko nyora anyore ku school naende in the future the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people. Aiga umugabana Nyaribo nigo achakyo koroisigwa gwepara ya Kibirigo ring abwase omo MC Obanyamatuta Julius Matwere akwanira emeroberio yechipara na waigo amagenderero andamange ayagendete gwikiraniwa Banyamatuta Tuwachiwa ya round Kibirigo it's okay to do coming. It is 1.5 kilometers. And we are going to 40 street lights. You have Kibirigo. Barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita Turning Point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kiera. Na pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakemincha uingie mahali tunaita Muikabondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeure. Ensemo yende niga serikali ye kaunti ya Nyamira barikiranire okwoigwana puna enchira eyemo yogukinia uburimi bw'ekinyeni ky'ekeguzi naboigo kubasira abaremi abwo bagokora ubonjuriria bw'ekinyeni ekyo asoko kye kubarigeria ekiro acha moronje project nere mtamanya sekenya kima awara bantu bisekerera yakanyora nutritious vegetables ade towa grambo no gasha mamisha aso utwara nganga yebuya na itutora ya ko watsi kubatikana n'ingane yiga y'ekinyeni igo ensemo yaye umuwasiri bw'obochenu ime ye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mugoyi ate babuna ubutumika kinyeni eki ky'ekeguzi nigo kirachikokonya abange kukinia obochenu bwabo. It will make the students plus the one that we launched at the primary school. It will ensure that we are bringing up healthy children. It will prevent a lot of diseases, and eventually it will ensure that even the learning environment, or rather, even the learners that we produce from these schools will be learners who can become the future leaders that you are molding. Hingo reporter Gatembe koroiga se skuru ya secondary ya Kibirigo eye gotoke meye wodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gisemba.
Biamana omurikito Fatgad Gisemba asogotwariganiria oroboti orutogo sukabosyo omokonyi bomuraibe kyamagia Jubilee Daktari Fred Matiang'i nigaberga kumuchia serikali asokogendera kombia amagani y'abananchi egento bono kegenderete kwirira omwananchi obutambe kogendera kumigeka amuno bugima ukwana hamuna bariki bamangana umugasolero umusiki Matiang'i nigo atebire buna serikali nigo ebwenderete gwesokya asogokwanira amangana ali alengete umwananchi igati yabo gukina kwerigori eria mafuta na gutiga gutamira ebisa kubinde gose gutamira kende gyonsi egento atebiribuna getatakiri kurwa asumurai aneno murai bwense. Now, the leaders of the transport sector said they gave them 7 days. We wait and see. But for us and through the members of parliament we are going to continue communicating that a lot needs to be done. Maybe the funds in that petroleum development levy fund should be availed to the market to stabilize the situation and reduce the pressure on the ordinary consumers. But there isn't much there anyway, to be honest with you. That's why I said the other day, I think we are in a crisis. There isn't much money there. Even if whatever is there was put out, it will not cushion us for long. Whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. And this is the same short-termism, short-sighted way of managing the country that these people have adopted. There's a problem, throw money at it, bribe some people, or alternatively intimidate them or abduct them, or alternatively say ni kabila fulani nataka kuleta shida. You are moving all of us into a crisis and trying to profile one community. You think it is going to be fashionable? Shida ambayo iko kila mahali Kenya hii, hata ukienda Garissa, uende wapi, shida ni hiyo kila Mkenya anapitia. Sasa kwanza kuambia wananchi eti ni maneno yanaletwa na kabila moja and so on and so forth, which doesn't make sense. The worst mistake you can make as a government is to politicize national security issues. Upeleke siasa kwa maneno na masuala ya usalama. Kitu ikitokea useme ni kabila hii ama ni kabila ingine, ni wale wengine, ni sehemu hii. Kasumba kama hii imetuletea shida huko mbeleni. Na tusiende barabara hiyo tafadhali, tutaumiza nchi. Tusiende barabara hiyo. Na yale ambayo yamefanyika jana, ukiangalia mambo ambayo yalifanyika Murang'a jana, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Naivasha, unaona wazi kwamba labda kulikuwa na mpango hapa. But I'm asking the government, if you want to prove us wrong, arrest those who are involved and present them before a court of law, because that is how you prove that you are serious. Lakini kila wakati ni excuses, you know. Maybe somebody should give award this government or record them in the Guinness Book of World Records for being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame. Not their own failure to manage the country. Hiyo ndio shida. Tunawaheshimu kama viongozi wetu. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Mwanchomu ligereria roboti urwe Daktari Fred Matiang'i na rogotoira aseriboli erieri tuko ase twaganirio sange na intwe ebirengereri byago gwetera se namba eregabu ase screen yago nabago gwetera ase mitandao yetu ya Facebook na boigo YouTube na Getembe TV ine noisa negete buna amagendero abereka gukorekana asorogongo rwagusi gusikorengana naye noisa negete buna abarai bali twachoreta ase birugo babere bagwikirania amagendero ali twabere tukubachora abanyariko bago tokolera buna abananchi sanga ebirengereri beitu byago wetera ase namba ya 0726447367 gose wetera ase mitandao yetu ya Facebook na bago YouTube tokorwa ase omutimo komoke ntochikogendera gwetera ebirengereri byonsi elio tumanye nararia ya aye oko nararia ya ogosanga naintwe gose ebirengereri byago mbiribi korengana neliboliriri tukutubasa gusukare ase kelinkoira natole ase gekagetalie getambe elingendera gokomanya ayagendrete gokorekana kurwa chinsemo ao na boigo inchigwetera ebirengereri byago.
ine kwabiri gukorya a roadshow track iyo bwate yugiriya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya a track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere a track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo licunjugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata ci DJ Janjere MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obukoreri wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwige bali Hairdressing wigo mbwate Fashion Design ngwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ubugundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali yakirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkanyora ale kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kocha tokonya asama tukagocha biamon asamange yabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi nigutara kinamba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubugima obumakiaya.
Karibu na ndo mwanchumu ligereria hasensemo ya kabere ye kiunga chinsa ibere elio ing'enderego kumanya togo chakana roboti abonchoreria bechiro ya mugunga nigo litukulia rero baisokia na kugikiria okungusana na okugendete koenekigwa egati yobugambi bwechireyo amuno boteneneri bwa Chambers of Commerce bakora unere job nyabuto uyoro munyakergo bwekiombe ya boda boda ri asechire ya mugunga nigo batebire buna weika babo kumubwatezi Zablon Ondieki oyo oro munyakergo bwechireyo muri kito Gilbert Kobina sanga na barabo na gutwalganirio roboti oruo asoboime. Nimi ase echiro ya mugonga ime ya machoge bwa burabu ase abamenyi abayigo babwatani obosombi bwa bodaboda beso kya ase nsemo ya mugonga umusingi obo no lianga okungusada kwanya ko bagokobaro egati yekiombe ya Chamber of Commerce ime ya echiro ya mugonga abayigo no boteneri bwe echiro obwokorawa no mo chairman Zablon Ondieki Nyasani Samarieta ngoro kujobu nyabuto ndomo chairman ndomo vice chairman we wodi ya bomba baburabu asense moye chipigipigi aswera asindo machama ni umugonga boda boda ingana nere gendera mugonga ya itoga iga etatoga ogeti ekiombengere ya chemo mugonga kya matanga kekoro kuma Chambers of Commerce ikigete kwanga isomo chama ni tobwe jiro getete ko moseri elinde kiombeki kya matanga getagware este jiro ya ito ya mugonga intubuna abana mugonga ntoko chugwanja gentekyo igo bono ntutoko gatwaranga iria serikali mono toyo serikali bera stole abantu abo bagonya gutwanga isaga ige chiro batete go moserio burayi bwe chiro buya bagendare nigo bakwerera buna kongusana noko nguranya ko bagokonya kogenderera gwe chire iyo nabo igongo chikunyara ko bakora to gututukanu asengencho yo gochikunyara ko bago tenena asenjere tari endonge Nekoro kwa Peter Makori Asimaku umumenyo mugongaga nimbwata bakachinyomba mugongaga iga one kiombe ke badebire gekoro kwa usema Chambers na gega teneleta matanga kyang'iri kuchanda omuchama ni tubwe chiro bachi batige twegure nga bachire bosongo ekibachi bakora bosongo na matanga kyagenda usaba no kyachi bachi bakome kabisa batige na mangana afote asama lieta ngo Victor Mbongi mwana boda boda mugonga yo muturezeranza ejiro ya ito ya mugonga yarara iruna ba ibanda ba chairman ya bakoro lakini ndwaje ko rakende otemire gukore gazi na batente ne county no mugabano ito simba oretire bake ejiro tata gote baiga mugonga korutwa choro tubura ibwa fote twachorire ejiro twanyorire nyagitari abantu abakurwa ni fote n'abantu bari bale kwa kuchibeza cyari meri umuguko basi ayo ategere ko imbiji omo chairman yoito bachore n'abana inchi injebuna Ronald ndonda debeneke chairman are drama ngando monga korekana turuere moroje nyagitari mugongeyo wiki matukoma ngo igoruere echiro monyeroje Boris Bosti monyeroje igo abawo chigoko gambera ko imbijiri baba na chipa imenga amini chairman chipa imenga ba mo imbijiri in fact imba uto wa imrande sisi atwaju obwatana kwa boni ko kwajanye ko bagokoreterera igoro yo kumusana nanga baria bechiro ya mugonga wetera sobo chairman bwa Zablon Ondieki Nyasani nabo igo ubuteneri bwa Chamber of Commerce emboranya kwa bo kuigwana igoro yo butumeki bwekibesa abuse of the office, failure to implement public policy, unbecoming conduct, extortion and bribery, misuse of power, and irregular allocation of stores. Nararetiro okungusana na sensemo ya mugonga anekero okuigwana kwa ko guikeranirwa nari abamenyi ba mugonga nabo igo babwatani nabo igo abonchori barasoro gonguruiga banya ko bakora ubonchori bwa basenjirere ndonge nararenge kurwa sensemo ya mugonga aseri tukuri rero ime ya machoge wa burabungo liko teregetemba Marita Nenche Gilbert Kobi
Biamana sana umurikito Gilbert Kobe asorobo tiuru magiga yegwadi ya ichuni kobasegeka egetambeta bwati umuraibwe sekta ya boda boda litukuria lero ni gobochori bwababo gokorwa ase chinsemecho asabara ibara chikura esekte yu asegeka kimya ketato eyo erebosio badia mireli ni gachorwa buna umunyakirogo egati ya baraibanda bange abo baba bagochorwa asobochori obu bwakolekana ase litukuria lero umurikito Polekapokara noroboti hasobime magiga yewadi yiga yichuni konyara kobage kobasigika etabwati umutuniri gwe sekte ya boda boda ni uliti kudia lero abatuniri gwe sekte ya boda boda ngukwanira omorijono cha kurase orgongorwa Nyanza Javet Mosoti amona jare duirere uyole president ya sekte ya boda boda kurase county ya Kisii banyara ko bakora abacholi bwakolekana litukeliga ya lero Nobocholi wirira ebirogo agochorwa ase ubadia mirire nyara kubaga agochorwa buna omunyakirogo yendukorengana mona abaraya bega batebirenga nigo banyara ko bakorekana ase ubwasioku amonekene go lero twarenge ichuni ward asobocholi bwe ward no burayi bwaye obocholi bwakorekera ase nchirengia butabwati michandende paka bono tweikeire twachorera omo chairman twachorera omo secretary omo treasurer kogenda ne ebirogo bindu naro gusabanga lero obochori twakorera mbwingire tinonde bwensi twachora abarayibuka nabo bachora usab members nabo bachora omo chairman obo orabe gokobara ward ya ichuni konye omo chairman ore arenge interim bono twanyorere chairman no burayibu ayo bogima nase ochiruwiga obosebe bagendera kwa bokuba tugochasa esekta boda boda kweni kibunango bwate baramachiko kubarase chibara unenjire yemo yo kwegendereria asa magimabo ogentura sabe no morembe tubwaterane egera tokonya riders bari batochorete nare ko basaba inu na boda boda gochibosia iga nto baise gwesoya asense moyo borebi ense moyo abana bechi sukuru torende oborai bwito asengenjo boni ga asengenjo torene serikali igo turanyare ko batokonyora korengana no gwanje bwito ntubuna boda boda nonyina bo ni gesekte jiga ya boda boda yanyare ko bagegwasiorenga ero ni getabwati kweberekerera ko nigwenzi gochase abana siasa yendu batebiringa bachoro biga nigo wakorwa ole obwekene to tune sector ya boda boda etwakora bachori totally associated in any politician etwakora bachori bwetu buna boda boda bune team independent igongo ndwe suraga nikoleta mangana kurumaga ndwe twetenete buna boda boda na ande gotwa nchiranenga oyo choro buno chairman nero guchikora abana kurubone gepindi kya myaka 3 paka nande ngakendo bachori burache igona sabiro omorembe na abantu bachuningi mwe ko morembe mubwati cyo chairman no chorwa ende ala tore gusana dalive ibintu bino birengeta se wodi echu nkagetenga emechando yara bairo emenge abarundi bachande kirimono nonyene kere umurundi akonyara umujando tari konyara muntu kumubwatira ibintu byayo bya bona nyorenga ofisi ya tokire wodi rache bwati ibintu byechuni bya egere nonyene obwali bukura atoka tonyorenga obwali bubwasirire egera amachika bwatiwe buna chiwodi chinde chibwatete onara ko tabanga gusi tutwara obomo asengenjo gochibosia iga tutatware ti obomo ntokonyara konyora kende yonse korwa ase serikali chonsi ibere intubuna barai go to support serikali enkenenene asengenjo goika to ye support na libuna bara boda boda toranyore korengana no gwanja kwe omweli oye obadia mireli oyochoro ko bomunyakero ko nigagendere ko bagakoria eira bana kunyara ko bagakora imirimo yawe gwikirano ile sekte yiga gukina Chete gwakera barayi bali bakachikura unambuya mono asoko njora nanda asoko ninyare kubarenda ase wodi ase myaka 3 tete goteba kurubona kwenda nimbako legacy asabangake na batangakira egingo reporter getaseni kyo bonjite kya getembe kuriga asinse chiga che wadi ya ichuni ya county ya Kisii inchi gonguru kwa Polycarp Okara Biamano umuriketo Polekapokara ase oroboti urutogo tigara sobochori oli obuobu abonchiria ase chiro ya marani meya kitutu cha North County ya Kisii nigo litkoria lero bachora baraya baya asobochori bwakorwa inse yabo bisa abatenenete chiro kurwa se county ya Kisii gukwana chinga kicho nigo abonchiri bakwanira na korokya egosemeri kwabo ucha sobora yoboya obu bwasoira bisi elio kwegendereria nonyana samagi mabo muriketo Daniel Ontiri na roboti ruo haso wime.
asomokia nerango yogonchereria na gukine chiro ya marani gocha sebirengo binde bonchereria bechirega niko besokia asomoro manene litukulia lero asogokora bochori bwabo gochora barai abaya abarachiko bara asige kemya ketaterebosio asa bochori obo bakorwa na bobisa bechichiro kurwa se county ya Kisii nigo bagokigwa no mocho kaiga na komenta buna bochori bo nigo bakoreka senchira yo bwana no bwasyoku twakorre chikura echichire no morembe echichire no bwasyoku na mangana yo kolenta peace and stability ase chiro ya marani twalenge buna bali tutenenerete lakini tuego kire kororanga bachorire abarai twatarire sabari na candidates ya bonse pi paka lero yikire abantu batano boka bachorire asense mwende abarai balia bachorwa bakoragwa no munyakirogo munari migosi nigoboro kyo mogokobo na kulira gweche kubwaterana na bobwatani bwande aso gukora mirime iga mbuya mone kyagera mwambwatira okoboko kobo murayo ino ase chinga kijita mberero mwambikira ndo boya na atemire kobona inwa sama tukamangira bero bonyakero ko ange myaka 16 na kuruma ko na bera ange myaka 10 na lero nande mwambikire myaka 3 tingo batiga ninte na mona inwa ase chinga kichionsi omozikeruto ato tebetie chiro ngotoroseria arenge elija kerero nero tokanyete bono asobwango ana basabete meremo mokange meremo bono muna mwange meremo ntomasi mokonyara na inze nabonko baigwera mbakorere meremo muno kogani koino kore tobe to kore gasiamo na inde toshirikiana boronge ebinto bire bobe tobibeke bibe boronge se amagosa arabe twatebera ni boronga asenjere nyororo egere gasiabe boronge ngongo tebanga ninchemba mbarwanirere buna basae ebinto mbira binge bire maega njero monto mokera bonko minyoka egere nyale kubakonya egere chire yaitegendre koendera nabakire ngambia mona soko ngakire kuro no ambali bande bataira ba minto tware kurwanira na barobu ntuwanja ine nabo tokobwatirana tokore miremamo chinga kechecho abonchereria niko boigo borokia ogosemeri kwabo na korwese geto asabara iyo baya kobeka maganio y'abananchi bosio bono twatorire komiti enya asa magendero konya komete boro tiachaka okore ebintu birorekane boronge chiparama iro siwe echiro yatebe tu ne president ne totete ro siwe media tribuna abiongozi bigo so abone twachorire tikababa begenwa asa abafanyikazi babo egere enkakiende ande ngakegoika ande bakore na bakore komiti ya choru nengiya egento togosaba ebintu byaitu batate abantu abarense egasiye yetwaba nintu twabana magokaito nkrubaterega taseni kyagatembe korega sechiro ya marani yegotoka kitutu chache na uthime county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri mbia mono Daniel Ontiri hase orobo tioro togo sukabosio umuraibwense ya Kenya Daktari William Ruto nigo akorire taro ya ebene gochia asense ya Kazakhstan buna enchira eyemo yokogendera gotinya na bego koenekia obwa matobia gati yense ya Kenya amo ne chinse chisiko gukona chinga kecho umuraibwense nigaberega koeneki buna chinse cho nigo chira chikobwaterana ase sector au igati ya bobonchoria elikoeneki buna abananchi bechinsecho konyora bale obokorari obubole oboikirano. Ladies and gentlemen, the future of global prosperity will be built through strategic partnerships, stronger connectivity, and shared opportunity. Kenya and Africa were once spoken of as markets of future promise. Today, we are the growth frontiers of our time. This is why Kenya and Kazakhstan matter to one another. Together, we can build a new economic bridge between Africa and Central Asia, powered by trade, industrialization, innovation, and shared prosperity. Today, I encourage the business leaders gathered here to move beyond dialogue to deal-making, beyond networking to investment, and beyond ambition to transformative partnerships that create jobs, expand industries, and unlock long-term growth for our peoples. We must also move beyond good intentions towards actionable outcomes that deliver tangible benefits for businesses,
for investors, and for people. The agreements signed between our institutions must now translate into factories, into infrastructure, technology platforms, logistics corridors, industrial parks, and sustainable prosperity. Your Excellency, I appreciate your decision and your government's decision to open an embassy in Nairobi. And that has given momentum to the relationship between our two countries. Mwanchomo ligelia narai kurwase kiunga chinsa ibere asubutu kubwalero tuwakirembia mwana ya bene asengencho wancha kusangana Getembe TV kolende nyuma ntara kore kiunga na kubolia liboli buna ine aye nuisa negetibu nabarai bali twabete togochora gocha sebirogo au babere bagwikirania amagendero ali twabere toko bachora batokorere anene aseriro bali agusi ndochinga nabange babere bagusanga ebirengereri byabo gaiga gocha ase studio ninchi wetera SMS ibere isato elikwane kyanga nkorigererinde ebirengereri byago ebyo kwabire ko gusangana intu gochaga iga ase studio oyo magale obule korwa igale inche tingisanegeti ase ngencho yo wetana okay otebirengere taisanegeti na magendro yo abereka gokorekana ase liro bali agusi magendro tayo akolirwe ase liro bali agusi nsiasa yoka egendrete gokorekana abarayi ni gobatebererete miguna kurwa bus church. Okay, asante sana miguna from Nyabuti Mwamba gakya barayi tocholete tibali gokora magendro siasa koligia ewevu ya 2027 chi project nabo bagokora barabubuka abanyene ebyo nebirengereri byaye moi agotebanga moi kuruba korwa nyantiringa agotebanga mbara akora kende etobaganyete motu 2027 nyasaye atoikiororo. Asante sana hai ni beti koru from Keb ga kimagendro tayo gusi waheshimiwa nechinda cyabo cyo kabaroche. Okay, ebyo nebirengereri byaye Duke Mariga agoteba kuronya makoroto agotebanga nche ya tingisanegeti na magendero ayo abereka gokorekana. Okay, according to me there is no development in Guzi region, instead it's only promises after promises. Matara Matonda Albert kurumo gonchoro kemera chinsemo chyo nero tebirenga magendero tayo kolende nechi promise gosenechira chigendete kuruwa Getembe. Dismas Omuga majoge borabu agotebanga magendero tayo ngana wanyene chistima nchiyo. Okay, aibyo nebirengereri byaye kolende ndochina bange bagendete kulikaga iga ninchi gwetera echinde kiro charagire chinsainye chiabono butuku mwanchumu ligerelia ase kiunga chinsainye genda gutuma ebirengereri byago elio ntochiko bisanga byonsi asencherere yo bwekirano asamangana itama yali busyo ye kiunga chinsainye kolende ngwa kirembia mono ya bene asenge nchogo chora kuyegena nabayiko koyerigerelia Getembe TV asemerobeli nabayiko kiunga to waterere Wilson Makori kurugali asensemo yebimanyeryo DJ Atsan konekeli ogine chibicha byago ikire Wilfred Matundra kurwalia ase kamera na inchana ko yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemuntu genda gutwara oboligeli burobya imeyegeta senikia gunambeyemo Getembe TV. Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo darome ninjo manana man ninjo bagina ninjo ne bamura kona baiseke abamura na baiseke masenia baseni muchoraba muntu kubwata abamura muchiabu abamura boli abamura tali abamura maberere kama kobobo bande bali gose maguru abamura boli bamura bisora bamura kona baiseke masenia okosenia okubeke bintu byabo bya kabisa nyuwe umuchi bakora byo umuchi pi liheri bona mono rere sama tukalero abaiseke na bakora byemechi era betugweteresa abaiseke kana bamurambaro bamura kona baiseke masenia basen muchuraba umunsi atebete ekeko era lende bono bugina ndatete naki tangeiri bamura bange tulete to ichore kongo tema baisanire nyurukwe naringo mayiteko bwako rwasero gito yaora bamura babisankoro data abamura nakana abaiseke leo nawe achiga ikira iko bakora byumuchura basi kero mutabari rete ngantale konyora rende iko Baraka ninjo Getembe ninjo darome ninjo manana man ninjo bagina ninjo